Cuma bèk brè droeneuh, karena lôn puluhan tahun lôn mita, nyan keuh le that keubeureukatan lôn, kitab dikirim dari Turki. Awai lôn deungoe, bahkan lôn baca bak lapék kitab guru lôn, Teungku Muhammad Daun Abbas, meutuléh Sawa'iqul Muhriqah, petir yang menyambar. Oh man, hayeue that nan kitab nyoe. Pat tamita. Tahu-tahu dikirém dari Turki. Nyan pih judul jih kon bak lapék phôn, bak teungoh-teungoh. Itu galak lôn mutalaah, mutalaah. Oh man, nyoe pat kitab nyoe meuheuet lôn. Ubat lôn pelajari, hinanlah meurumpok Nabi peusijuek Ali dan Fatimah lheueh geupeunikah. Sawa'iqul Muhriqah, geurat mandum ata tetangga sebelah. Jadi, meulabang lheueh. Awai cit ka hana ragu lé tanyoe, óh meurumpok dali, meulabang laju. Hana peue sungkét, hana peue jak mé linggéh, hana ék beuet lé. Awak nyan kan mangat that ipeugah. Karena ikalon bak TV ipeugah ata awak India kan, nyang retek-retek ié kan. Cuma lôn deungoe, tapi lôn hana lôn rasa jamaah umrah trok u Madinah dipeuretek ié lé Wahabi Madinah. Ka rurôh saboh. Nyan dalam Facebook kan ka dimeuseulaweuet awak nyan sira idang nyan peue, oh, nyan peue. Beutôi, nyan beutôi berarti ka mundur selangkah. Ka dipeubuet nyan takzim Nabi watèe buleuen lahé Nabi.